So wasfakum wa'adad dapat luruskan suf. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dan ya Allah dan terkait Muhammad. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل
فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحية. أشهد أن لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات. أشهد أن لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. الله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد ويحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام ودخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام لهنا يا ربنا أنت مولانا سبحان الله سبحان الله الله سبحان الله وبحمده الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين على كل حال ونعمة الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فضلا نشهد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا حمدا ناعما حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد اللهم بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا ولمشايخنا ولمعلمينا وإخواننا وأصحابنا وتلاميذنا وجماعتنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتخشعنا وتضرعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة الله أكبر الله أكبر
Kosong lewatin aja. Ya udah. Penutupannya mah bakal. Ya apa anjir? Iya. HM aja lo ya. Biasanya Ustadz. Insinyur HM Lukman. Insinyur HM. Ustadz Insinyur HM. Ada mau service. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajmain, amma ba'du. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat dan nikmatnya sehingga kita bisa melaksanakan salat tarawih berjamaah di Masjid Al-Ikhlas Pilada Gotol yang penuh barokah ini. Selanjutnya salawat dan salam kita hadiahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana kelak kita nantikan syafaatnya di akhirat kelak. Amin. Bapak Ibu jamaah salat isya dan salat sunat tarawih berjamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pada kesempatan kali ini saya Ruha selaku MC salat sunat tarawih berjamaah di Masjid Al-Ikhlas Pilada Gotol malam ini ingin menyampaikan beberapa hal informasi sebagai berikut. Yang bertindak sebagai petugas Ramadan malam hari ini Minggu 31 Maret 2024 yaitu penceramah tarawih oleh Bapak Ustadz Syafi'i Ma'arif dengan tema ceramah Raih Rahmatnya Gapai Jamaahnya. Imam dan Bilal tarawih oleh Ustadz Syafi'i Ma'arif dan Bilal oleh Saudara Aziz. Jadwal tadarus malam ini Majelis Taklim RT 5 RW 19 dan Majelis Taklim RT 5 RW 11. Hasil promo tarawih malam ke-20 tanggal 30 Maret sebesar Rp532.500. Hasil penerimaan proposal sebagai berikut. RT 1 RW 19 sebesar Rp4.250.000, RT 2 RW 19 sebesar Rp17.100.000, RT 3 RW 19 sebesar Rp4.350.000, RT 4 RW 19 sebesar Rp4.850.000, RT 5 RW 19 sebesar Rp7.350.000, RT 6 RW 19 sebesar Rp4.050.000, RT 7 RW 19 Rp6.700.000, RT 8 RW 19 sebesar Rp9.050.000, RT 9 RW 19 sebesar Rp4.660.000, RT 10 RW 19 sebesar Rp4.930.000, RT 11 RW 19 sebesar Rp8.100.000, RT 1 RW 11 sebesar Rp5 juta, RT 2 RW 11 sebesar Rp1.100.000, RT 4 RW 11 sebesar Rp700.000 dan RT 5 RW 11 sebesar Rp520.000. Total pemasukan sebesar Rp109.380.000 dengan total pengeluaran sebesar Rp764.500. Total saldo Ramadan pada 1445 Hijriah pada hari ini sebesar Rp27.616.100.
Selanjutnya kami informasikan yang akan bertindak sebagai petugas pada esok hari, yaitu pada hari Senin tanggal 1 April 2024. Imam sholat subuh oleh Ustadz Darwan Hashim, kultum subuh oleh Ustadz Gatot Kusjomo, penceramah tarawih yaitu Ustadz Insinyur Haim Lukman, imam dan bilal tarawih Ustadz Bagus Haries dan Pak Hasan. Untuk petugas MC yaitu oleh Saudara Unggul, dan penyaji tajir Ramadan oleh Majelis Taklim RT 519 dan RT 5 RW 11. Himbauan untuk PIC pengadaan dana lewat proposal masing-masing majelis taklim RT untuk segera menyampaikan hasil dari proposalnya. Dikarenakan kegiatan Ramadan selanjutnya yang sangat membutuhkan biaya besar, yaitu sebagai berikut. Kegiatan pertama yaitu santunan anak yatim dan pembagian sembako murah yang akan dilaksanakan pada tanggal 30 Maret 2024. Lalu yang kedua, ada kegiatan itikaf 10 hari terakhir Ramadan dari tanggal 30 Maret hingga 9 April 2024. Selanjutnya kami menghimbau kepada seluruh jamaah untuk tetap menjaga ketenangan dalam kegiatan sholat tarawih berjamaah berlangsung, serta dengan menonaktifkan alat komunikasi dan mengkondusifkan anak-anaknya agar tetap tenang, agar kehusukan ibadah kita tetap terjaga, serta jamaah diharapkan tetap selalu menjaga kebersihan di dalam dan di luar di lingkungan masjid. Demikian pengumuman ini kami sampaikan. Apabila ada kekurangan dan kesalahan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kepada Bapak Ustadz Syafi Ma'arif, kami persilakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yakin bro, yakin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la nabiyya ba'd. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Para guru, para kiai, para sepuh yang kita hormati bersama, kita muliakan guru kita, orang tua kita, Ustaz Azhar, dan semua pengurus Masjid Al-Ikhlas dan panitia Ramadan 1445 Hijriah. Enak, pegang aja lah. Pada Bapak Ibu semua jamaah Qiyamul Lail, Qiyamul Ramadan, pada malam hari ini, alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita masih bisa diberikan sehat walafiat, bisa nafas gratis, berangkat dari rumah tempat tinggal kita bercengkrama, kita bersantai, bercanda bersama keluarga, dan kita menuju ke rumah Allah ini dengan bersama-sama untuk mendapatkan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk menjemput maghfirahnya Allah dan menjemput itqum minan nar, terbebas dari siksa nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga waktu yang sudah kita lalui bersama dari awal kita melaksanakan i'tikaf, qiyamul lail, puasa Ramadan, sampai nanti akhir di penghujung bulan suci Ramadan, semua amalan soleh kita dicatat dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa rahmat Allah, tanpa kasih sayang Allah, kita tidak bisa berbuat apa-apa. Maka tepat sekali tema yang diajukan oleh panitia Ramadan, yaitu meraih rahmat dan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak pingin rahmat atau pingin surga? Nggak pingin. Ibu pingin rahmat atau pingin surga? Ibu
Ada suaranya ya, Mbak kali ya. Nah, keistimewaannya seorang istri yang solehah tuh di bapak-bapak nggak ada, ibu yang ada sebagai istri yang solehah. Ya. Apabila sholatil mar'ah, ketika sang istri ini sholat 5 waktunya terjaga. Wa shamat syahroha, puasa Ramadannya terjaga. Kemudian bisa menjaga harga dirinya. Kalau bahasa gampangnya itu selingkuh. Nah, cari selingan banyak. Kemarin ada jamaah curhat sama saya, istrinya lagi selingkuh. Dia tidurnya di kantor, ya kasihan banget. Pulang dari umroh malah istrinya apa? Nggak ada yang denger. Di sini mah nggak ada, di sono. Nah, ketika sang istri itu bisa menjaga harga dirinya, ya, kemudian taat sama suaminya, maka insya Allah dakhalat min ayyi abwabil jannah syaa. Sang istri nanti masuk surganya Allah Subhanahu wa taala, bebas, silahkan pilih dari pintu mana saja. Ya. Jadi kuncinya mungkin satu, tapi bisa membuka semua pintu-pintunya surganya Allah Subhanahu wa taala. Itulah keistimewaannya seorang perempuan, seorang istri yang taat sama suaminya, taat kepada Allah Subhanahu wa taala, surganya tinggal pilih. Nah, kalau bapak-bapak masuk surga, yang dicari apa? Bidadari. Iya. Nafsunya gede banget. Iya, Pak RW. Iya. Iya. Bidadari itu menurut para guru, para ulama itu pelayan. Kalau ada bapak-bapak ya di surga nyari bidadari berarti nyari pelayan. Pelayan. Padahal nanti ketika masuk surganya Allah Subhanahu wa taala, istri yang ada di dunia ini ya jauh lebih cantik, lebih bahenol. Iya, nggak percaya buktikanlah nanti. Iya. Karena apa? Nanti bapak-bapak ketika di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, istrinya nggak keriput lagi. Istrinya nggak peyot lagi. Istrinya kembali seperti usia 25-30, pokoknya luar biasa. Lagi sedep-sedepnya kata Pak RW. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Bahwa rahmatnya Allah itu sangat dekat sekali dengan orang-orang yang berbuat kebaikan. Yang berbuat kebajikan banyak sekali. Kalau dijabarkan semua kebaikan-kebaikan yang ada yang harus dilakukan oleh umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hampir setiap nafasnya bisa keluar kebaikan-kebaikan. Keluar rumah baca doa, berangkat ke masjid, berangkat ke kantor baca doa, mau makan baca doa, masuk masjid baca doa. Ya. Semua apa yang dilakukan oleh umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini tidak lain semuanya mengikuti, meniru tuntunan Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat-sahabatnya. Termasuk juga kita berpuasa, kita qiyamul lail, kita ruku, kita sujud bersama di Masjid Al-Ikhlas ini, itu juga merupakan salah satu dari kecil kebaikan-kebaikan yang kita lakukan untuk menjemput rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Kenapa demikian? Karena Allah menyampaikan wa atiullaha wa atiur rasul la'allakum turhamun. Maka dan taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'allakum turhamun, supaya mendapatkan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bahwa ketika dahulu ada orang yang beribadah 500 tahun
lamanya. Kemudian dia bangga dengan amal solehnya. Kemudian ketika nanti di yaumul qiyamah Allah menyampaikan udkhulul jannata bi rahmatik. Masuklah ke dalam surgaku ya, karena rahmatku. Jadi masuknya surganya nanti kita semuanya masuk surganya Allah itu bukan karena amal sholat kita, tidak ada apa-apanya. Bukan karena sholat kita, bukan karena puasa kita, bukan karena zakat, infak, ibadah, haji, umroh kita, tetapi masuknya surga nanti itu karena rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena rahmatnya Allah. Allah memberikan rahmat kepada kita masuk surga karena wasilah kita taat kepada Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika orang yang ahli ibadah itu ratusan tahun, ketika komplain kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, jadi aku masuk surga bukan karena amal ibadahku, bukan. Percuma dong, iya. Sholatnya, ibadahnya, semua aktivitas ibadah karena Allah. Kok ternyata masuk surga bukan karena amal solehnya. Kalau kita pikir, memang betul. Ketika kita sholat, begitu Allahu Akbar, sholat kita pas Allahu Akbar, ingat Allahu Akbar. Maka di depan ada lafal Allah. Supaya apa? Mancing sang imam ketika lihat ke depan ada lafal Allahu Akbar. Ya. Coba kalau di depan gambarnya ada kalender artis. Iya. Yang diingat siapa? Artisnya. Maka ketika di depan imam itu ada lafal Allah supaya memancing ya kekhusyuan sang imam dalam memimpin sholat berjamaah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika kita sudah sholat baru baca suratul Fatihah, pikiran kita udah tawaf kemana-mana, tawafnya kemana-mana ya. Ada yang mikirin utang, ada yang mikirin cicilan, ada yang mikirin kerjaan, ada yang mikirin dompet ketinggalan, iya. Ada yang mikirin mau bagi THR, Pak Henry. Iya, wah ini berapa nanti hitungannya THR buat karyawan, buat satpam dan sebagainya. Ada yang begitu. Maka memang betul bukan karena sholat kita, karena sholat kita itu ya masih bagus kalau mau berjamaah. Ya. Apalagi kalau nggak tidak berjamaah, ya lebih parah lagi. Kalau tidak berjamaah, ya jangankan makmum, imam pun juga sama, kiai, ustadz sama. Begitu sholatnya sendirian, Allahu Akbar. Sholat duhur, ini 2 atau 3 tadi, 2 atau 3, 2 atau mikirnya begitu. Iya. Maka manfaatnya sholat berjamaah itu, insya Allah jarang-jarang ya makmum atau imam itu ya sholatnya mikirin rokaatnya keberapa. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika kita berpuasa ya, Allah apakah betul-betul melihat puasa kita? Iya. Ternyata puasa kita tidak sama dengan, jangankan seperti Rasulullah, seperti orang soleh aja enggak ya. Puasa kita ini ya puasa orang biasa, orang awam ya, ya hanya sekedar ngilangin lapar, haus, ngantuk, tidur, ya, ya. Kalau pas ada rezeki sedekah, kalau nggak ada ya enggak. Ya. Kalau pas lagi ngumpul, ya ngerumpi itu kita. Maka bagaimana cara menghindari bisa gosip berjamaah, bisa menghindari ngerumpi berjamaah? Caranya sibukkan bulan Ramadan puasa kita dengan membaca Al-Quran. Kalau ada diri kita atau sahabat kita ya sedang membaca Al-Quran,
Kita mau mendekati nggak enak, lagi ngaji soalnya. Coba kalau nggak ngaji, lagi nyender di tiang, lagi main HP, ya kita pasti nggak pakai sungkan-sungkan, datengin, samperin, ajak ngobrol. Lama-lama, ya tadinya baik, lama-lama ngobrolnya ngalor ngidul, jadi gosipin takmir, gosipin RW, gosipin RT, gosipin ustadz, imam, panitia, gosipin pemerintah, macam-macam. Ya, maka ketika kita sibuk dengan membaca Al-Quran, sibuk dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada kesempatan orang lain akan mengganggu kita. Tapi kalau kita jangan coba-coba sendirian, ya lagi ngelamun lagi, ya mikirin berapa nih jumlah THR nih yang harus keluar, iya pasti banyak yang nyamper. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu benar-benar luar biasa. Dan ketika kita sedang beramal soleh, sedang melakukan perintah Allah, sedang melakukan sunnah-sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, di situ ada rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ketika kita berdoa, ya, minta rizki, dilapangkan rizki, diluaskan rizki, diberikan berkah rizki, di situ pun juga ada saat kita berdoa, ada rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tuntun kita mau angkat tangan, kedua tangan untuk menengadah, berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semua kesulitan, perkara, urusan yang kita alami itu supaya diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketika kita minta surga, nggak usah minta pasti dikasih. Kita nggak usah minta surga pasti dikasih. Ya. Kenapa? Ya karena sudah punya kunci surga. Ya, dulu orang tua kita, guru-guru kita suka membuat syairan, ya, dari hadis-hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan dari kaul para ulama-ulama. Miftahul jannah la ilaha illallah. Miftahul jannah la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saya ingat sekali, ya, lantunan ini yang dilantunkan oleh Ustaz Salafuddin dari Pekalongan waktu saya kecil. Ya, orang-orang tua Thariqahan, mereka pada melantunkan ini, ya Pak. Kita sudah punya kunci surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miftahul jannah, pembuka surganya Allah itu adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita sudah masuk surganya Allah, maka insya Allah arduhas samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Maka surga itu seluas langit dan bumi, disediakan, dihadiahkan oleh Allah buat mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhibina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kalau orang yang berinfak, baik terang-terangan, baik lapang atau sempit, jelas masuk surga. Tapi ini wal kadhibinal ghaidha wal 'afina 'anil nas, orang yang bisa menahan amarah, orang yang mau memaafkan saudaranya, itu juga bisa memasukkan dirinya ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanpa rahmatnya Allah kita akan bingung, ya, dalam kehidupan kita sehari-hari. Tanpa ada rahmatnya Allah kita tidak bisa istiqomah dalam ibadah. Tanpa rahmatnya Allah kita tidak bisa duduk, berdiri, ruku dan sujud di tempat yang kita duduk bersama saat ini. Maka atas nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai-sampai pendahulu kita menyampaikan kemerdekaan ini adalah
atas berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu luar biasa. Maka pertama, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmatul iman, nikmat Islam. Mudah-mudahan iman Islam kita tetap ada, melekat dalam diri kita sampai akhir hayat kita. Husnul khatimah. Wa may yartadid minkum 'an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Ulaika ashabun hum fiha khalidun. Maka walaupun wajah-wajah kita sederhana, baju kita sederhana, rumah kita sederhana, jaga iman kita, jangan sampai murtad dari agama Allah, dari mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Namun ada yang pernah viral, kita tahu bersama di media sosial. Udah usia lanjut, udah tua, ya murtad, bangga lagi kan. Wah subhanallah. Ya. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bagi yang usia 63 tahun lebih, yang melebihi usianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan yang di bawah usia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita semua mudah-mudahan bisa istiqomah, bisa tetap menjaga iman Islam tauhid kita, hadir dalam rumah tangga kita, anak-anak yang tetap bisa ruku dan sujud, istiqomah, bisa membahagiakan nanti ketika ada anak soleh dalam rumah tangga kita. Saat kita sakaratul maut, anak kita nanti yang akan mentalkin kita, menuntun, menyebut asma Allah. Nanti anak kita yang akan memandikan jenayah kita, anak kita nanti yang akan mengkafani, anak kita nanti yang akan menyolati kita dan memasukkan ke dalam liang kubur. Maka minta kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, kami titip masa depan anak-anak kami semua, terutama anak-anak yang ada di Villa Dakutol dan keluarga mereka yang ada di tempat kelahirannya. Masa depan mereka beda dengan kami semua. Kami titip ya Allah masa depan anak-anak kami semua, keturunan kami, agar mereka tetap bisa melanjutkan misi keislaman, bisa tetap mengenal Allah dan Rasulullah, bisa ruku dan sujud bersama dalam kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Walladzina amanu wa 'amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Jika kita beriman kepada Allah dan beramal soleh, pasti bakal masuk surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita harus yakin, seyakin-yakinnya, bahwa kita bakal masuk surga. Kenapa? Tetangga kita loh, itu memberikan statementnya luar biasa. Wahai para jamaat semua, nanti kita pulang ke rumah Bapak di surga. Tuh. Padahal mereka nggak sholat, tapi diyakinkan sama pimpinannya, sama pendetanya, sama pasturnya, pulang ke rumah Bapak di surga. Di rumah Bapak di mana, Pak? Di surga. Loh, kita yang beriman kenapa masih ragu? Harus yakin. Kita yang mengenal Allah lewat guru kita, kita yang mengenal Allah, ya, mengenal Rasulullah dari guru-guru kita, kita harus yakin pasti kita masuk surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang tua kita masuk, tetangga kita masuk, nanti siapa? Guru-guru kita nanti yang akan gandeng kita, yang mimpin, ya, nanti Ustadz Azhar, nanti yang akan mimpin jamaah Al-Ikhlas, nanti bersama beliau yang paling depan nanti. Beliau juga akan digandeng oleh guru beliau akan digandeng oleh gurunya sampai nanti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan semuanya masuk ke dalam surga bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Walafumikum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلوا سنة الله وعلى الله لا إله إلا الله محمد
Dirapatkan, luruskan kembali soft. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسلت أولون. الله أكبر. Allah. سمع الله لمن حمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم صلوا سنة التراويح ركعتين جامعة رحمكم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. الله أكبر. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله الله أكبر. الله الله أكبر. الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون وله من في السماوات والأرض
ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون الله أكبر الله أكبر. Bismillahirrahmanirrahim. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Saya tunggu. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم صلوا سنة التراويح ركعتين جامعة رحمكم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر Ya, 3, 5, 6 ya. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يسبحون الليل والنهار لا يفترون أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعقلون بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون الله أكبر الله Akbar. سمع الله لمن حمده الله أكبر Allah Akbar. الله أكبر الله أكبر Allah. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعلمون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزي جهنم كذلك نجزي الظالمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الصلاة أشهد أن لا إله إلا الله اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم صلوا سنة التراويح ركعتين جامعة رحمكم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر Ini terakhir. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا
وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون الله أكبر الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الصلاة أشهد أن لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اجعلنا بالإيمان كاملين آمين ولفرائضك مؤدين وللصلاة حافظين وللزكاة فاعلين ولما عندك طالبين ولعفوك راجين وبالهدى متمسكين
وعن اللغو معرض وبالقضاء راض وبالنعماء شاكر وفي الدنيا زاهد وفي الآخرة راغب وعلى البلايا صابر وتحت لواء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة سائر وإلى الحوض وارد وفي الجنة داخل مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رافقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما اللهم اجعلنا في هذه الليلة الشريفة المباركة من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين صلوا سنة من الوتر ركعتين جامعة رحمكم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allahu Tadi pas Akbar. gaul gue miss cowok satu. Pas udah kelibet. Terbaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. سمع الله. الله أكبر. الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صلوا سنة الوتر ركعة مع القنوت جامعة رحمكم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والظالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم يا ربنا يا سلام سلمنا والمسلمين من آفات الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن بالله واليوم الآخر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين وانصر وزراءه ووكلاءه وعساكره إلى يوم الدين واكتب السلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين في برك وبحرك من أمة محمد عليهم أجمعين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أشهد أن لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. سبح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. سبح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما ونسألك قلبا خاشعا ونسألك علما نافعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك أعمالا صالحة ونسألك دينا قيما ونسألك خيرا كثيرا ونسألك العفو والعافية ونسألك تمام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك الغنى عن الناس. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وتخشعنا وتضرعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى. Alhamdulillah. Nawa itu sauma godin. Gue mau nawa itu satu lagi. Gue taruh dulu dah. Siapa? Bisa. Koreksi itu lagi kegiatannya yang udah itu dihapus apa namanya kebutuhan dananya tinggal ini aja berarti Itikaf aja. itikaf sama ini Idul Fitri Oh baru lagi tuh. ya kan Idul Fitri kan belum ya Belum ada noh. ya nggak apa-apa tuh sejauh ini dihilangin ini kan satu udah selesai ya Ya. ini naik ke atas ini coret aja ya, coret ini naik ke atas bawahnya lagi apa kegiatan pelaksanaan Idul Fitri